Пределы Евразии, в XVII веке ставший частью русского мира. Дошел до него первым наш казак Семен Дежнев. Дойти до края. Сибирский континент. Хайын, хайын буллаҕына отуккараады сылаас этэ, кыһын дьонтон эттэ курдук этэ. Оруобуна биир дьоннор кэлэн устубуттара. Бу манна үлэлэспит дьоммут кэлэн олороҕут, үлэлэспит баһылыктарбыт кэлэн олороҕут. Онуттан кырдьык кылгас кэмҥэ биһиги бу киинэҕини ити тимир уһааран тахсалларын оҥорор инниттэн Борис Федорович Неустроевка Харыл Бүлүүкүүн, Леонид Васильев, Эдуард Быдыылын буолан барааччыппыт. Кутаама үрэххэ турбут уустар оһохторун оруобуна хайдах этэй, хайда өйдүүрүн курдук уруһуйдаабыттара. Уонна олону тиийэн Чөркөөх музейыгар оҥорбуппут. Уонна өлбөттөн тахха киилэ Алдантан булбут, таҕалбыт тааспытыттан 6 киилэ 300 грамм тимири уһааран ылбыттара. Аны бу киинэни көрсө уонна быйыл айан ыытыахтаах бу эмиэ тэҥ проекпытын көрсө туох туой иһити уһаарар Ульяна Васильевна Матвеева туой иһити хатарар тугу оҥорбуппут. Буһарар диэн ааттыыллар. Буһарар оһоҕу туппуппут. Аны бу манна оруобуна эмиэ бу сыллары быһа үлэлээн бүгүн манна кэлэн олорор Изабелла Никитина Элякова Илгийээнэ Саха норуот НХП, Саха Республикатын НХП маастара буолла быйыл уонна Ааллаах күн таһаҕасчыттарын таҥаһа диэн наһаа үчүгэй бырайыагынан бу киинэҕэ сайын уһуллубуппут ити уонна кыһын ол онно анаан-минээн бу Георгий Дмитриевич эмиэ Ааллаах күн таһаҕасчыттара Леон Чаграска манна таҥастаах дьаллар этэ диэни көрдөрөр инниттэн туора күөлгэ тиийэн үлэлээбиппит. Онон түгэнэн туһанан бу манна үлэлэспит чуолаан элбэх киһини мунньубут уонна барыбытын көрсүбүт киһибитигэр Аяс киэн этэбин бу манна Аяс достойнай киһи Саха Республикатын культуратын туйгуна Онно баалар аҕыйах буолуо биһиги толкутугар Ырыһаха эригэр Олег Дмитриевич Оҕуковка эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Егор Алексеевич Марков чугас нэһилиэгиттэн тылгыта аҕалан Андрей Петрович Сэмэнэп тэбис кэмҥэ уол оһоҕу оҥостон, Турнин Прокопий Прокопьевич эмиэ сылгыһыттарын ыытан, итиннэ элбэх биһонча атаахыйына хамсаппыппыт. Онно бу баһылыктар, биһи баһылыктарбытыттан киһи астына. Холобур, бу культураны, бу кэскиллээҕин өйдөөннөр сайын өссө ыарыы гына этэ. Ону биһи уолсан киинэбит сайдан дуу, хайдах да уолсан дьон-сэргэ бу ыарыыттан да куттаммакка бары ити булгунньахтаах диэн Петр Алексеев кэлэн олорбут ураты кэрэ айылҕалаах сирбитигэр уоллубуппут. Ити айыҥҥы каадырдары ити айыҥҥы өттүгэр, ордук кыһыҥҥы өттүгэр ити таҥаспытынан көстүбүппүт уонна уот оттон хайаан эмиэ ураты тыыны биэрбиппит. Наһаа улахан проекка кыттыбыппытыттан оттон таатталар астынабыт уонна оттон бу үлэ өссө дириҥэ билигин даҕаны төбөбүтүгэр түһэ илигэ буолуо диэн саныыбын. Хайдах курдук санаан көрүнэ биһи бу билигин 21 үйэҕэ олордохпутуна 17 үйэҕэ хайдахтаах дьоннор кэлэннэр биһи олбуорбут иһинэн ааспыттара буолуой. 1641 сыллаахха Холоро Семен Ежев манна Тааттаҕа кэлэн барыта кытта баар. Ону биһиэхэ ханан таарыйан ааспытын өссө биһи билигин үөрэтэ сылдьабыт. Оннуттан оччотооҕу дьоннор 18 үйэҕэ хайдах таҥастаах аптаах кэлэннэр үлүгэрдээх муустаах муораҕа тиийэннэр Охотскайга тиийбиттэрэй, ити Аллараа Халымаҕа тиийбиттэрэй. Онно биһи дьоммут төһөлөөх олук буолбуттарай, төһөлөөх таҥас-сабы, аты биэрбиттэрэ буолуой. Онно ити Элякова Изабел, эй, аһаа Изабелла Викентьевна таҥаһа быйыл наһаа үчүгэйдик көһүннэ. Урут биһи дьоммут барыта тигинэн таҥастаах эбит буоллахтарына, биһи аттарбытын эмиэ былыр барыта аттарбытын тигинэн бүрүйэннэр, кинилэр тоҥолорун хаталларын барытын хаххалаан, дьоннорго өйөбүл буолбуттар буолуо. Онон наһаа улахан аһыллыытыгар улахан бу Россия хоту өттүн аһыытыгар биһи дьоммут кылаан ылбыттара. Ону бу киинэҕэ көрдөрбүттэрэ, оттон биһи бэйэбит биир дойдулаахпыт буол Георгий Дмитриевич Никонов туохтаан саҕалаан оҥорбута. Бу биһи олох улахан махталбыт буолуохтаах уонна үйэтийэн хаалбыппыт бу 100 сылга бастакынан маннык улахан киинэ көстөн Россия каналыгар таххара эмиэ биһи биир улахан ситиһиибит диэн. Онон оттон ситиһии кэлэ турар. Ааспыкка Избекова киинэтигэр эмиэ Ойуунускайбыт киэнэ наһаа үчүгэйдик көстүөхтээх. Бэһэттис дьыалаҕа. Онуттан нэдиэлэ аайы биһиэхэ улахан ситиһиилэр кэлэ тураллар. Георгий Дмитриевич инники үлэтигэр өссө даҕаны улахан ситиһиилэри, бу үлэтэ өссө халҕанан, бу киинэ сериялара өссө тахха туралларыгар, оннуттан ити матырыйаал биһиэхэ хаалан, дьэ инники Тааттабыт туһунан көрдөрөрбүтүгэр матырыйаал буолан, манна бэйэбитигэр хараллан сытара ол саамай улахан ситиһиибит диэн. Онон киинэни көрөммүн наһаа астынным. Өссө дириҥник иккистээн, үһүстээн көрдөхпүтүнэ арааһа таххан кэлэрим буол, бастакы көрүүгэ соһуччу уонна наһаа дириҥ, наһаа үчүгэй улахан ис хоһоонноох. Онон махтал Георгий Дмитриевичка уонна киинэ устубут хамаандаҕа. Киинэни уһулбут оператордар, композитордар барыта бу оччотооҕу кэм бу тут первопроходецка путешественниктар хата айаннаабыттарын барытын толору хадара эбэн көрөөччү хараҕар этэргэ дылы билиҥҥи оҕоҕо сөптөөх гына тиэртилэр диэн сыаналыыбын. Бу субуотаҕа барыахтаах темабыт история оругар. Онон этэргэ дылы өссө ырытыһыахпыт, өссө көрүөхпүт. Уонна биһиги холобура урукка кэпсиир буоллахпытына Контежнев кэлбит, манан сылдьыбыт, манан барбыт диэн курдук кэпсиир буоллахпытына, манна кинилэр хайдах сылдьыбыттара оҕолорго өссө үчүгэйдик тиийдэ уонна этэргэ дылы барыта этэргэ дылы цветной им буолан бу билиҥҥи оҕоҕо уонна кэпсиир дьон тыллара өстөрө чугас буолуо диэн эрэнэбит. Үтүө күннэн мин аатым Попов Альбертен, онон мин тугу бэйэм тохпун этиэх баарым. Бэйэм бэйэм ханаабын этиэх баарым бу киинэ туһунан наһаа үчүгэй киинэ. Бутун кыдьык улахан достойный уровеньҥа уһуллубут киинэ. Онно бу бэйэбит тата дьонноро бу уже туох эксклюзивный показ диэххэ буолла. Онон мин бэйэм ити улахан федеральный каналы күһүнэ олус үөрүөм. Мен бу хаста товарсырдаахпын. Туха ити Западная Россияҕа, Дальний Восток или ону кииги-кииги түһэрэ хайы ссылкатын ытан булдаам ютубка таҥстаана. Онон хайы именно бу биһи бэйэбит Саха сирэ кырдьык улахан роль оонньообут диэн өссө биирдэ өйдөөтүбүт. Или для освоения Дальнего Востока диэн. Онон бу Михаил Ефимович Шепелин курдук Якутия станет новым форпостом для освоения Азии диэн онон салгыы инник буолу диэн эрэнэбит. Онон күндү үчүгэй кине буолбут диэн аныыбын. Махтал. Онон бу бастакы сериятыгар биһиги киириитин көрдүбүт, ол кэлиилэрин, онтон дьэ алтын атын сериялэргэ биһиги оттон оруолбут ол сахалар дьэ уонна бу сиргэ ити Россия ол арыйан уонна биһигини оттон биһиги эмиэ границабыт кэҥээн ити атын омуктар кытта алтыһан тугу ыламмыт экономическай социальный сайдыыбыт туох өҥөлөөҕүн оттон көрүөхпүт диэн Маннык холобура киинэ оҕолорго, ыччаттарга бу ананар, кинилэр бу оччотооҕуну билиэхтээхтэр диэн, онно адьас барыта наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут, холобура аҥардас аата «Дойти до края» диэн, ити аата оттон эн киһи быһыытынан дьэ бу киһи буоларга «Дойти до края» диэн өйдөбүл эмиэ баар. Ол кыраайга тиийэҥҥин эн хайдах даҕаны син биир ыарахаттары көрсүөхтээххин, ол моһоллору туоруохтааххын. Дьэ ол туоруурга бу киһи тугу гыныахтааҕа эмиэ отон ыарахаттары көрсүөхтээх. Онно ол көрсүбүтэ дьэ бу сиргэ баар омук тугу гыммыта ол көстүөхтээх диэн киһи тутатына оттон өйдүүгүн тематын иһиттин даҕаны. Онтон салгыы дьэ 29 мүнүүтэҕэ, адьас мүнүүтэтинэн 29 мүнүүтэҕэ Дьэ, бу саха били оруола суолтата көстөр кини тугун өйдөөн оннук оруона киириитэ оҥоһулунна. Онтон туран буоллаҕына дьэ ол салгыы тон ити биһиги өттүбүтүттэн холобура туох хайдах диэн көстөр дии. Ону ти икки культура, икки цивилизация холбоһон улахан сенсация оҥордулар диэн көрдүбүт. Уонна дьэ ол сенсациябытыгар оттон бу арыйан бараммыт таһалгыы мин кэтэһэбин то бу биир серияҕа киирбэт социально-экономическай төрүтүн оттон сайдыыларбыт хайдах ханан туох эбиллэн испиппит онон көстөрө буолуо диэн эрэнэбин уонна оттон күүтэбин. Георгий Дмитриевичка ыйытыым тоҕо саха учуонайа кыбыллыбата? Оттон туох бу киинэҕэ биир тугунан уратытынан буолар. Урут биһи документальный киинэ устар буоллахпытына наар бэйэбитин бэйэбэ хайҕанан таххабыт. Онтон бу киинэҕэ буоллаҕына ити Швейцарияттан Хексли диэн ити учуонай уонна ити барыта доктордар хайҕаабыт дьоннор диэбиккэ дылы барыта Москваттан, Санкт-Петербургтан оҥоро сатаабыппыт. Онно ити Строгова диэн баар, ити маннааҕы бэйэбит учуонайбыт. Итиэннэ ити Старгуева диэн Чукотканы көрдөрдөр гынан бар ити тетя папа Ону не дьоруллубатах. Иччи улахан проегы ылаҥҥын этэргэ дылы бүтүн Россияҕа таһар бары тигинигэр даҕаны бу киинэҥ даҕаны барыта туга таһыма оннук курдук. Онон эйиэхэ дьэ биһи нэһилиэнньэбит аатыттан Таатта дьонун-сэргэтин аатыттан олох сүгүрүйэн туран махтанабыт. Маннык теманы ылан эттим. Инник бу уустук кэмҥэ дьон бөҕөнү тардан ити Швейцарияҕа тиийэ иһиттэн тиийэ диэбит курдук. Итини барытын кэпсэтиэххэ наада, таһымнаахтык кэпсэтиэххэ наада, барытын сурукка бичиккэ киллэриэххэ наада, аны тиһэҕэр маннык киинэни оҥоруохха наада диэн. Оттон баҕа быһыытын этэр буоллахха, Швейцария киһитэ наһаа чэйдиэбиттэр. Холобура, Дежнев сахалар көмөлөспөтөхтөрө эбитэ буоллар, кини маннык тугу оҥорбот этэ диэн. Уонна бу нууччалар тугу саха иһиллэр тылыттан туһунан наһаа элбэх литература баар, материал баар, онтон сахалар тугу гыммыттарын туһунан олох аҕыйах. Ону бу эн үлэҥ уонна бу киинэлэриҥ итини олох ити боппуруоска наһаа үчүгэй эппиэти биэриэхтэрэ диэн олох эрэнэбит. Эн дьиҥнээх сахаҕын. Дьэ махтал. Дьэ бастатан туран махтал бүгүн бу Пути великих свершений программанан бу киинэни көрдүбүт. Онтон үөрүүлээҕэ диэн бу киинэҕэ мин олорор нэһилиэгим дьоно эһэргэтэ сирэ-уота уһуллубут. Георгий Дмитриевич сайын бу киинэни устарыгар көрдөспүтэ. Эйиэхэ манна Питер Алексеев олорбут уонна былыргы право турар сирэ баар эбит, онно киинэ устарга бэлэмнэн диэн. Дьонум биһиги улууспут дьаһалтатын кытта үлэлэһэммит, культураны кытта үлэлэһэммит, дьоммутун сэргэбитин, чугастаан нэһилиэктэри мунньаммыт, аттары хомуйаммыт, онно быйыл сайын Өҥүрүк куйааска бэс ыйыгар ити киинэ устуута барбыта. Дьэ, маны кэпсиэбиннинэ бу алаас туох уолталаах туһун эреттэхэ бастатан туран манна саха сиригэр соҕотох бэйэтин миэстэтигэр турар управа дьиэтэ турар. Ити кадрга наһаа элбэхтик көһүннэ, олох самнайан мөлтөх туруктаах, ол эрээри бэйэтэ 1974 сыллааҕы отчуокка ити дьиэ баар. Иккиһинэн, манна экономический магазин диэн ааттанан, дьэ биһиги били Маҥхааһы диэн ааттыыбыт бурдук хаһаанар ыскылаат бэйэтинэн турар. Үсүһүнэн, манна 1886 1895 сылларга Петр Алексеевка олохтоохтор оҥорбут балаҕаннара билин бэйэтинэн турар. Маны таһынан 1976 сыллаахха тутуллубут часовня дьиэтэ тыа быыһыгар турар эмиэ бу уникальнай көстүү дииллэр тоҕо диэтэххэ манна ханна даҕаны атын сиргэ көрдөххө оттон барыта дэриэбинэ ортотугар баар билигин былыргы таҥара дьиэлэрэ ити була тоҕо эрэ ойдом ити часовня тыа быыһыгар турбут оттон хадьаайы дии турбут гынама кэнники мас от үүнэн итини буолбута булуо диэн сабаҕалааһын баар онтон саамай уникальнайа саха сиригэр ааманнай гынан оҥоһуллубут аал луук мас билин бэйэтинэн турар. Ити аал луук маһы 1968 сыллаах Николай Ефимович Попов оччолорго хомсомуол суулла хатыран туруоран оҥорбут эбит. Ол кэнниттэн онно бааран билэн суорун омоллоон Чөркөөхө киллэрэн турар. Онтон дьэ билигин бэйэтин историческай миэстэтигэр кэлэн төттөрү аҕалан тураллар. Онон сайын ити аттаах дьону мунньа сүрдээх элбэх биһи нэһилиэк олохтоохторо киирбититтэн чэбин улаханнык үөрэбин. Иккис түгэнинэн ити кыһыҥҥы устууга Изабелла Лякова Ааллаах үүн таһаҕасчыттара диэн проегынан тикпит таҥастарын кэтэн эмиэ дьэ биһигини киһиргэппиттэрэ. Итинник таҥастар саха сиригэр ханна да суох, онон дьэ туора күөллэр дойдугутугар уһулларга бэлэмнэнин дьону эһэргэни мунньун диэн. Түөдэһэтте кыраадыс тымныыга ахсынньы күнүгэр бу Моя планета уонна Георгий Дмитриевичтээх элэнэрити киинэн устубуттара. Дьоно мин бу Георгий Дмитриевичка уонна бу устааччыларга, тэрийээччилэргэ махтанабын. Уонна дьэ өстө күүтэбит, кинигэ киинэ өстө халкы уһуллар диэн бүгүн Георгий Дмитриевич эттэ. Иккис сериятын оттон дальше баран иһиэ буоллаҕа дии.